Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавтсене халалласа Шупашкарта тепӗр паллӑ вырӑн пулӗ. Тӗп хулари ботаника садӗнче ӳсен-тӑран мемориал комплексне уҫрӗҫ. Кун пекки Раҫҫейре урӑх ҫук. Шупашкарти ботаника сачӗ хулара пурӑнакансемшӗн уҫӑлса ҫӳреме юратакан вырӑнсенчен пӗри. Мемориал экспозицийӗнче хальлӗхе хыр-чӑрӑшсемпе туйӑ йывӑҫӗсем кӑна пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тюльпансемпе пионсем, иҫӗм ҫырли, сиплӗ курӑксем ҫитӗнтерме палӑртнӑ кунта. Кунта пирӗн ӳсет тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ, уже лартнӑ эпир. Елкӑсем, елсем, тӗрлӗрен чечексем. Где-то пирӗн 60-70 тӗрлӗ чечек кӑна пулать кунта. Ҫынсем кунта уҫӑлса килсе ҫӳреччӗр те и пӗрремӗш отряд космонавтсене манса ан кайччӑр тесе. Вот ҫавӑнпа турӑмӑр. Чӑваш Енре сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана ҫитӗнтерес ӗҫе аталантарнинче Андриян Николаевӑн тӳпи те пысӑк. Хӑй вӑхӑтӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ май вӑл Шупашкарта ҫӗршыври тӗп ботаника сачӗн уйрӑмне йӗркелеме пулӑшнӑ. Андриян Григорьевич Николаев космонавт пӗрремӗш специальноҫӗ вӑл вӑрман ӳстерекен специальноҫ пулса. Вӑл Морпосадра вӑрман техникумӗ вӗренсе пӗтернӗ. Вӑрман вӑл ӳстерме пӗлнӗ, вӑрман ӳстернӗ. Ҫавна пула эпир ун ятне ҫӳлелле ҫӗклесе пырасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.